Laloi ditum kai da chini lo journalist mate reporter si ditum democratic hello mate ditum Indian constitution along the four pillars democracy along the ditum top dak pendolo asila bangso along pen pini ditum pangbardan lo polutante karbiang long along sitame ditum la bangso a platform Mati media bang edito cithang pik lo mapen chini pik lo theklong lo aprang ke edito bani le tum biheka ko pai le tum biheka ko same reporter ke edito tv lo se theklong cha pitong reporter ne ko pitong news le se theklong cha stop pinning anang ke le apotor an ke edito reporter theklong lo news kar theklong news pura theklong lo lake kado kabe edito ke chhon nai aporte to manang le tum piduk pe na joksi Pini la bang song deng ke le long mate to tibok te rai pen cheng lo itu pirthi alam pen cheng lo ajak alam kisun ke boy lo pen cheng lo an same ili tum birta ili tum phone pen chot stam ili tum thek long lo lake katu ka ve nang le tum chipidok pen ajok si pini la bang so ili tum karpiang lo ara to kan lo an same nang tum birta ke pachat tak on thek apor nilihin pen same nang le tum an share na le tum na pidok lo je nang le tum sai suri doang ko pen same inting ko Richmond Bilang. Apa sosi ini Maipur, cari pon Maipur, District Press Club Kewan. Maipur terus sama. Apa sosi KSA Women Justice Forum apa sosi kaprek cetong. Tuan besar ni nasi karbon sepajar terong. Mohon itu macam mana? Ini berdet thom na ko oras thom ko som thom sanjin. Itu mungkin apa itu keceng si peningji, sorry, related message kenapa mana Karbiang Long News Live 24/7 one month ini nanti kedelan, sebab itu. First of all mungkin ni akan tham itu mungkin, nanti tu jauh cepali boleh konten di news content mana news content boleh lagi itu ke portal benar maksud lagi YouTube channel boleh YouTube channel long ke konten kecil di dalam misalnya non commonly viral itu ke heavy APHLC news itu mandu pipik kali heavy APHLC news itu mandu pipik walaupun curi heavy mana itu ke APHLC support kali itu heavy sami nanti you on kin boleh ho baki bang mau coba ke try nak Tapi sonsi ini cuma kelong, kemo abu. Kese songjapu, lapen japajan long, sangti hidi dunia, sangti langsung dulu. Women Justice, labang so anak bangpi, labang so Women Justice aru amai lapen ratong cun bangpi, adumen cenglok, harampe ahin den lapi news live 24/7 long ke claim tu correspondent ke doana tu hanta ningkani si ka news live 24/7 amanga thega kado pajiri ko Prasi pini Karbiang Long News Live 24/7 kecheng si birth anniversary ke talona hirjume nilitum la media team hoi pen Karbiang Long rat phastame pajir lo la penson si pini dak japra langso made don surya klamalong laso program mission be si pachun long lo la pen kadu kavi non pachun dia phi laso mai long kadu kavi itum chithan chimum long lok media tum ko sonsi ke claim ke dam nai la pen sonsi alang le tum ningkan si ngong ka chipaduk
la song thek bang galang tum pini mission ben che thek long lo la song taxi ni li hin penalang tum kewang journey sami la som tak thak claim bon bom thek ji la ben Karbi Anglong ara da phan akimi al tuwar ke japon thek ji la ben birta klarda ka birta paklang thek ji phan ni li hin penalang tum phan stami huge me budget no pini nili tum la dak Karbi News Live 24/7 long pini an ningkan si ke chok lo na si nili tum dak Karbi News Live 24/7 pen kachu phapon chief guest kai digonto tiron district place club Karbi Anglong president lapen working president AGS lapen finance secretary lapen women justice atum stami iltulon najtong duno lapen anam langpi branch pen najtong dun anilson tiron alang stami najtong dun lo nasi pini nilitum bangso Karbi News Live 24/7 along tingkani sigi chokolong kadwe najtong dum an phans tami nilhin pen kadom pi pajiglo kadom pini pen nilitum tingkani sigi choklo nasi tiwai lang ani pen nilitum bangso Karbi News Live 24/7 an se here to me nangi pidun je phansi kadwe phans tami nilhin pen chuning rillo la pen anam lo me here to me chohang lo